Umiarsuarmut nunaqarfinnut pajuttaataasartumut Angajuittummut ilaanerput aallakaatitami matumani nakkaterlugu nangipparput. Napasumiit Atammimmut nalunaquttap akunneri marluk angalereerluta nunaqarfik tikikkiartorparput. Atammik 230 missaanni inoqartoq ukiumut 1500 kubikmeterit missaanni nioqqutissanik assigisaannillu pajunnaartarpoq. Tikikkatta aasakkeriviata tajattarfianut tulaqqaarpugut marlunnik Atammik tajattarfeqarmat. Atammiliartarneq sila naalagaalluinnartarpoq aammalu ulinnganera tininnganeralu soorlu. Atammimut tikileratta massakkut tininngasoq talittarfia sissaminngaanniit tiffasinneruvoq. Taamaammat aasakkeriviata talittarfianut niusassaarneq pissutigalugu aamma tassanngaanniit tigusassaarneq pissutigalugu tassunga taleqqaarpugut ulimmukalersillugu. Taava usilersoreeratta iluatsillugu ulimmukarnera tassani ajornaquteqanngitsumik talippugut tigusassuullu tigullugu. Aasakkerivimmi niuneqartut ilagaat Napasumi aalisakkat Nuka A/S-imut tunineqarsimasut tassani suliarineqaqqittussaallutik. Atammimmi aalisartut imaluunniit umiatsiaararsortut 20 missaanniittut saarulliit ullormut 1500 kiilut tunisarpaat. Aalisakkat tarajortinneqartarput qeritinneqarlutillu sulisunit arfineq-pingasuusunit suliarineqartarlutik. Angajuvittuk aasakkeriviup talittarfianiereerluni niuertoqarfiup talittarfiani ullormut tassani usingiarneqartussat 32 kubikmeteritut initutigisut isumagineqarput. Tassa massakkut nalunngisakka malillugit Atammik aasakkagit tunitsiviuvoq taava imaat naatsorsuliorparput Atammiminngaanniit aasakkagit tigusisassalluta pissutigalugu massakkut aalisarneq ukioq manna ingerlalluarpoq taava tamatigut tarajortikkanik qerisunilluunniit usissaqartuaannarpugut Atammimmi Kangaamiuni taavalu Sarfannguani. Taakkua nalinginnaasuupput tikinnerit tamaasa. Tamatigorluinnaagut usissaqarfigaarpagut aasakkanik. Massakkut Angajuk ittuk kujammukarmat avannakarnissaanut imanna aamma immaqa nioqqutissanik piniareerpusi aat. Suu, piniareerpugut. Imaluunniit ullut pingasut sioqqullugit iffiukkani Nuummut piniartarpugut avannamukarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava uku nioqqutissat soorunami apeqqutaavoq umiarsuit Danmarkiminngaanneersut piffissaq eqqorlugu tikinnersut. Ima maanngaanniit usissai, ima soorlu Nuummukaassassat, immaqa soorlu aasakkat. Taakku qanoq uku pisarpisigit? Tassa soorunami nassiussattut fragtiliuttarpagut Nuummullu nassiullugit. Aamma allat soorlu inuinnaat nassiussaat qerisuuppata, nalinginnaasuuppataluunniit. Tassa palitserpaaluit maanngaanniit nassiunneqartussaapput imaat. Ikittuminiarsuit Napasuminngaanniit ikineqaramik, soorlu malunnartorsuaq maani imaat amerlanerusut. Immaqa aasartui amerlaqatigiikkaluarlutik, ima tusariga Napasuminngaanniit maannaassuuttaraat, ima maanngaanniillu ingerlatinneqartarlutik. Taamaannguatsiartoruna? Suu, taamaarpoq. Qanoq soorlu nassiussutigineqarpoq? Soorlu Napasumi tuniinnartarsimagunarpaat, taavalu maani Nuka A/S-imi suliarillugit. Immaqa tisallugillu. Taamaasimassapput pinngitsooratik. Pappiliissartai qanoq illit taakku isumagisarpigit? Immaqa Nuka A/S-imi immaqa taakku, immaqa ataatsimoorullugu suliarisarpisigaat? Suu, ataatsimoorullugu suliarisarpagut, assersuutigalugu fragtitaa nassiussiffissaq allattarpaat Nuka A/S-iminngaanniit. Taava allat soorlu nippussugassat adressit isumagisarpagut uagut. Massakkut umiarsuaq tikereermat taavalu ima sunamita suliassaralissuiuk? Tassa nioqqutissat tikittussat isumaannaassussavagut. Soorlu iffiukkat assersuutigalugit iliorarlugit allallu. Soorunami apeqqutaavoq puusiit qanoq annertutiginersut, annertuallaanngippata ullaakkut suliarisarpagut. Umiarsuit tikittarneri usilersortarfitsigit taakku aalajangisuusaramik angallassassagut taakkua nioqqutissat nunaqarfiliaatassat umiarsuit tikereerneraninngaanniit ulloq ataaseq marluk qaangiunnerani taanna pikkajuttarfik pissutigalugu puiarneqaqqaartarpoq, taava puiareeratigut aatsaat usiliussinnaalertaratsigit, taamaammat taanna ilaanneeriarluni Maniitsumi Nuummiluunniit weekendimut nikansinnaasariaqarpugut, tassa taakku angalanerit iluarsiniarlugit. Umiarsuaq marlunnik matroseqarpoq, taakku suliarisartagaat assigiittorujussuupput: usingiaaneq, usilersorneq, aquttarfimmi nasittuuneq allallu. Tassa assigiinngitsut inaani aasaani qalipaaneq qaavanilu suliassat. Usilersornerillu, usingiarnerillu. Tamakkuunerusarput. Ulluinnarni suliarisartakka. Naalakkertarpaatigut suna suliarissagipput soorlu silagitsillugu qalipaaneq, qalipaatittarpaatigut assigiinngitsunillu suliassaqaraangat suliakkertarpaatigut. Tassa sila ingammik unnuami soorlu ukiumi nasittuusarpugut sila ajortillugu, pujortilluguluunniit. Taamaammat. Ingerlaartilluta paarlakaalluta nasittorujoortarpugut. Pingaartumik silarlutsillugu tappikaniikkajunnerusarpugut. Nuannertaqaaq ingerlaarujoorluni. Silagitsillugu aamma pikaniiterujartaramisigut makku soorlu massakkut kuttaqqutit takussaasorujussuusarami assagiarsinnivit kuttaqqutaat. Imaat umiarsuit allat imaattaramik soorlu 6 tiimit sulillutik imaluunniit 12 tiimit taamaaleriarlutik imaat taava sulinngiffeqartarlutik maani allaanerunnguatsiarpoq. Suu, tassa maani allaaneruvoq. Isumaqatigiinnarluta ajoqatit agguaannartarpagut ingerlaarfiup. Aamma isorartoorsuunnginnami ingerlaarfiup. Intoqatigiilluta arfinilinnaagatta tassa qanorsuaq sammikuujuttarpugut nuannersunik qiimapiluttarluta nuanneqaat sungiullugit intoqatit. Tassa makkunani soorlu fire skifti partiusaq ilaanni to skifti parti. Taakku 4 tiimi, 6 tiimi. Nalinginnaasumik avittarpaat. Maanili isumaqatigiinnarluta avittarpaat. Imaattoqartarpisi soorlu ullumikkorpiaq illit ukua suliarissagit imaluunniit tassa namminneq isumaginnartarpisi immaqa taakku? Namminneq isumaginnerusarpugut. Asaanerit. Qalipaatassamik. Qalipaaffissanngorama qalipaasarpugut. Sulinngikkaangatta videoreertarpugut. Kanani nerisarfimmi. Aliikkutareqaarput video. Tassami sulinngikkaangatta tassami ilaanni sinerujuinnartarpugut nasittuunngikkaangatta aquttarfimmi. Sulinngiffissinni illit sunamita ima aliikkutarisarpiuk? Tassa taamatut peruusaaginnarpugut. Assut qanoqartariaqarmat. Ilaanni ullut marluk. Nuummi uninngasaratta ilaanni. Anerujuinnartoq. Ilaanni asaanerani qalipaarusaartarpugut silaaginnakka. Angajuittuk nunatta qeqqani angalatilluni ukiumut 3000 missaanniittut ilaasorisarpai. Tassa taanna ilaasortarneq nalinginnaassaaq. 12-nillu amerlanerpaamik ilaasoqarsinnaalluta. Kisianni aamma imaattarpoq. Atuartut juullinernerata nalaani juullisereertortussaatillugit. Ulluinnartussaatilluta akuerineqarsinnaasarpugut 18-inik ilaasoqarsinnaanermut tassa. Taakku ajunaalernermi sillimmatigineqartut naammassillugit pigigatsigit taava ajornartitaanngilaq akuerineqartarpugut immikkut kisianni ullormut ataasiinnarmut unnuinnata siumuinnartumik. Taava una aasaanerani imatorujussuaq ilaasoqarneq ajorpugut uuma Nuup Maniitsullu akornanni aammalu Qeqertarsuatsiaat Nuullu akornanni. Pissutigalugu aasakkut inuit namminneq umiatsiaminnik angalanerusarput kisiannili ukiuunerani ulikkaaqqajuaannangajattuuvugut. Angalanitta nalaani ilaasoqarpoq. Ilaasut ilagaat RAL-imi atorfilik, taassuma umiarsuarmi nunaqarfinnilu RAL-imut tunngassutillit suliaasa ilagaat. Jeg arbejder for Royal Arctic Line, og der skulle vi så ud og besøge de forskellige bygdekøbmænd, der i alle bygder. Angalaninni pingaarnerpaavoq nunaqarfinni niuertut tikillugit oqaloqatigineqartarnissaat. Tajuttarfiillumi aamma qanoq innersut tikillugit takunissaat. Pingaarnerpaajuvorli pajuttaatit qanoq pisarnersut ilaaffigalugit misigisaqarfiginissaat. RAL-immi umiarsuarsui ilisimasaqarfiginerugatsigit nunaqarfinnut pajuttaatit ilisimasaqarfigineqarnissaat aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Umiarsuup naalagaa aquttorlu qanimut suleqatigiittorujussuusarput. Aquttarfimmiut isumaqatigiissutit naapertorlugit qaammatini aalajangersimasuni suleriarlutik sulinngiffeqarsinnaasarput. Tassa aquttup naalagarlu suleqatigiittuaannarput. Taava imaattarput usilersornissat usingiarnissallu. Aquttup naalakkallu aquttuartarlugit taavalu aamma ingerlaarneq. Tamatigut una ingerlaarnerit sivisunerusinnaagaangata taava avikkajuttarparput aappaata affaa, aappaata affaa taamaattarluni. Taava aappaa ilummukarsimavoq soorlu aappaa silammukassooq. Taanna ajornartorsiutaanngisaannarpoq aquttup naalakkallu akornanni vagtimik avitseqatigiinnissaq. Imaattoqanngilaq umiarsuit makkua angisuut allat assigalugit 6 tiimikkuutaarisi suliffisi? Tassa taanna malinneqarsinnaanngilluinnarpoq makkunani angallassini. Aamma imaattarpoq aquttoq naalagarlu ilaanni marluullutik aquttarfimmiittarput sila akornutaagaa ila. Ukiukkut pingaartumik silarlutsillugu ilaanni aquttoq naalagarlu nasittooqatigiissinnaalerpoq aquttarfimmi. Aamma imaakkami naalagaq frivarteraluarpalluunniit ingerlaarnermi soorlu arlaannik kalerriisoqartillugu imaluunniit aquttoq qanoq iliornissamut nalornilersimasoq naalagaq itersartarpaa qanoq paasiniaaffigalugu. Tassa isumaqatigiissuteqarpugut atorfinitsinni atasimik imaat sulisarnigut imatut aaqqisaallutik qaammatit marluk angalaarutta qaammat freertarluta. Taavalu aamma taassuma saniatigut allatulli ferianik ajunngitsorsiassaqarluta tassa taakkua taamatut taanna koncerti atorparput. Ukua nunaqarfiit tassa soorlu pilersaarut naapertorlugu arlaleriarlugit tikittarpasi utertaarlugit. Immaqa aamma ilaatigut aqqut ataasiinnaalertarpoq. Suu, taamaappoq tassa ilaanneeriarluni aasitaakku tassa taanna ilaanni qatsunnarsereertarpoq. Soorunami aamma ilaanneeriarluta allarluinnarmut suliassinneqartarpugut. Pilersaarutit allanngortarput tassunnassuusivoq taava inuuneq allannguallattarpoq. Takusassat nutaat taamaalilluta qiimmallaatigisarpagut aamma misilitassaqalertaratta allanut. Taamaalilluta angajut ittummut ilaanerput Nuummut tikinnikkut naggaserparput. Nuummut tikiussai imaluunniit usingigassai 90 kubikmeteriupput. Taakku assersuunneqarsinnaallutik containerersuarnut 40-fotitut atsigisunut angeqataanit sinnilaarlugit immiunneqarsimasut.